Yokoligia ekerogo kyobochumbe ime constituency ya Nyaribari Masaba gwetera kiama gia UPA Joel Gesuka nigasabire na abakenya gwaka chikura cy'omurembe shikaki ekyo nigamo mochiri yokoligia ekerogo ky'obugavana Ezekiel Machogo asinkwana yaye yo abagagukwana yokoraga omoteneli osomo waziri w'obulendi bw'ime umuzike Fred Matiang'i nabo igo muri kyobotambe ase wizara Yobachanu omusubati Susan Muchache boigo nigasabira bamenyi bensheme yo wesokeli tukwa Jumanne na kumwakira chikura asobonge minto muri Nyaribari Masaba yonkoira libageriga kubasabira komosi bantu ba minto kakimonginyore nandi monginyora senjere ya bene asuburai obwega buri motwe kitariki kyanda Jumaine mambiende Gentonari usaba abantu baminto especially abantu baminto banyaribari Masaba abakena abanene nkiringa tubiko omurembe obe twakechikora cyo omurembe uyu urabwe rero nyasato irege ko by the end of the day nyasawo choromo nari naruche amanganande nonye na yo mugabano itwakwan uyu kurigo bugavana kurase kiama kya UDA amangana narakwanete umusike Ezekiel Machogo amangana atari amaya amangana atari koreta okubwatana no bomo bumusi